Pembukaan, mukaddimah, hantaran ceramah abdhina pagi arè mangkèn, abdhina akan menukil satu hadis kama rawahu Bukhari wa Muslim. Ghustè Kanjeng Nabi pernah adhâbu, bin Nabi ta' kalèbâ saka'dinto, "Yadhhabus salihunal awwal fal awwal, wa tabqa huthalatun ka huthalatis sya'ir," wa fi riwayatin, "wa tabqa hufalatun ka hufalatis sya'ir, awit tamri la yubalihimullahu balata." Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, "Yadhhabus salihunal awwal wal awwal," akan pergi meninggalkan dunia. Ghânè' sakonè' bhâkal èdhikanè sareng Allah. Ghânè' sakonè' orèng sè ghus-bhâghus bhâkal sèdhâ'â. Sè èdhighâl ka'dinto, "Wa tabqa husalatun ka husalatis sya'ir awit tamri la yubalihimullahu balatan." Rè-karèna ka'dinto karè husalah. Husalah ka'dinto neng dâlem sèttong tafsirra, nafsir hadis ka'dinto, "Ma ma'nal husalah?" Al-husalah hiyar radi, karè bâ'-jubâ'ân. "Ka husalatis sya'ir awit tamri la yubalihimullahu balatan," persis sareng bâ'-jubâ'ân gandum, sareng bâ'-jubâ'ân korma, tidak diperhatikan sama sekali oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aponapa abdhina di pagi hari mangkèn ma' nukil hadis panèka? Abdhina ingin bernostalgia sedikit. Kita ma' dâ' remma lessè, ajuna. Abdhina ingin bernostalgia sedikit sè ka'dinto. Konsep dasar, manossa ka'dinto mon terro suksessa kodhu enga' ka sal-asalla. Konsep dasar manossa mènabi terro dhâddhiyâ orèng sukses, kodhu èmot ka sejarah masa lampau. Saèngghâ bâdâ ulama adhâbu, "As-sa'idu man i'tabara min amsihi wastadhhara li nafsih." Orèng sè sukses panèka orèng yang mengambil ibrah kepada masa kemarin, masa lalunya. Saèngghâ bâdâ dhâbu dâri Soekarno, "Bangsa yang besar adalah satu bangsa yang tidak melupakan kepada sejarahnya." Jas merah, jangan sekali-kali melupakan sejarah. Kèng kènto bânnè PDIP, bhunten. Abdhina ghun nokel. Jangan sekali-kali melupakan kepada sejarah. Abdhina terro matora, tema ceramah abdhina pagi hari mangkèn, perbedaan generasi masa lalu dan generasi masa kini. Jhâ' andi' kopaèn, marèna. Aponapa orèng dhimèn? Aponapa orèng dhimèn? Kesannya orèng dhimèn ka'dinto, po-seppo dhimèn ka'dinto ta' langkong. Latar belakang pendidikannya menengah ke bawah. Èngghi. SR marè kellas 6 èpakabin. Sè lulus SMP malarat. Sèngghâ mangkèn bânnya' rèng-orèng acalona kalèbun usaha kejar paket B, C, dan A. Karena ta' asakola lambâ'. Coma aponapa dhimèn latar belakang pendidikannya menengah ke bawah, kèng dhimèn ma' barokah odi'in. Kèng dhimèn ma' dhâddhi orèng sè sukses, asabâb para rabu akhlakka menengah ke atas. Generasi masa kini latar belakang pendidikannya menengah ke atas. Katakanlah satu contoh, mari kita, jhâ' sakèng can Jokowi, belusukan. Kita masuk ke daerah-daerah terpencil, nyarèya sarjana kol 12 malem, makè sè pickup mangghi. Kan èngghi? Nyarè sarjana kol 12 malem, ka'dinto sanaossa sè pickup mangghi kol 12 malem. Coma para rabu dengan latar belakang pendidikan yang sangat tinggi, aponapa mangkèn ma' bânnya' èlmo sè ta' barokah, èlmo sè ta' manfaat? Aponapa sabâb? Karena akhlakka masa kini panèka, generasi masa kini ka'dinto akhlakka menengah ke bawah. Lembaga pendidikannya menengah ke atas, akhlakka menengah ke bawah. Mangkèn, ka'dinto generasi. Mangkèn po-seppona. Èngghi? Pong-pong bâdâ wali santri. Wali santri lambâ' cenderung lebbi èman ka na' poto. Wali santri sè mangkèn cenderung lebbi nèser ka na' poto. Napa bhidhâna èman sareng nèser? Dhimèn, dhâri sakèng èmanna ka na' poto, ka'dinto mènabi aghâdhuwân ana', cokop ampon omorra, langsung pas èpamaso' ka pondhuk. Maso' ka pondhuk. Èngghi. Mo-temmo ghu'-lagghu' kèrèman, lancar apa enjâ', nyongngo' tapanè pondhuk. Èngghi. Sè binè' sè lakè' kompak, sampak, sregep. Adâ' carètana ghing-gherghingan polana ana' èpamondhughâ. Aponapa? Pandhengnga mata saakan-akan tega ka na' poto, tapè hakèkaddhâ èman ka na' poto. Tapè mènabi orèng seppo samangkènan saporana, bânnya' orèng seppo dan bahkan hampir rata-rata orèng seppo mangkèn bânnya' sè nèser ka na' poto, ta' èman ka na' poto. Bapa' ngoca', ta' langkong pong-pong bânnya' bu-ibu. Bapa' ngoca', "Bâ'na marè SD mondhuk ka Tabata, yâ?" "Enten napa, kaulâ ta' mondhughâ. Mondhuk nè penjara suci." Makè suci mon penjara. Kèng bapa'na pas ngoca', "Makè penjara mon suci." Sanèka. Apa? Ghâridhu, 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 polana ghâridhu, dhu pas ibu'en entar. Apa ma' ghâridhu ghi' ghu-lagghu? Yâ, èpamondhughâ ta' endâ'? Yâ la dinah ra, nèser. Dinah jhâ' pamondhuk, nèser. Kapolong bhâi. Pasakola neng dinna'. La, dân kaulâ mangkèn pong-pong andi' kasempatan. Dân kaulâ matora, apa sih kalebbihan asakola è pasantrèn katèmbhâng bâdâ è lowar? Para rabu, Profesor Doktor Abdullah Nasih Ulwan, beliau kènto ngarang kètab monumental nyamana Tarbiyatul Auladi fil Islam. Beliau kènto adhâbu sapanèka, "Lembaga pendidikan itu baru bisa sukses jika minimal memiliki lima syarat." Sareng abdhina ètengghu, ternyata sè lèma' syarat kènto mon bânnè pasantrèn sobu, ghun pasantrèn bânnè sè andi'. Sèttong, lembaga pendidikan itu baru bisa sukses jika yang pertama ada at-tarbiyatu bil qudwah. Ada pendidikan dengan cara diberi contoh sè bhâghus, bâdâ sè ècontowa, bâdâ uswah hasanah. Para rabu, pendidikan di luar pesantren, terutama di lembaga-lembaga pendidikan umum, saporana bânnè anti lembaga pendidikan umum, bhunten, kèng ghun ghâbây dhing-bhândhing. Bâ' pernah mèreng ajunan, wahai para wali santri, è koran, di media massa maupun di media elektronik è TV, seorang guru mamaso' morèdda ka ruang BP, akhèr èparkosa morèdda. Bâ' pernah mèreng? Pon, la mèreng. Ghuru ka'dinto, ghuru. Sedangkan orèng ka'dinto ènyamaè ghuru, ta' pang-ghâmpang, lho. Ghuru ka'dinto adalah seseorang yang patut digugu dan ditiru. Dhâddhi konsekuensinya mon anyama santrè, ponapa'a bisaos sakalè anyama santrè, sakalè anyama nyambi almamater pondhuk pesantren Mambaul Ulum, berarti konsekuensi logisnya sakalè maso' ka ka'dinto, ajunan kodhu tundhu' ka kèyaè, ajunan kodhu tundhu' ka nyaè. Mènabi ajunan ta' tundhu' ka kèyaè, ta' tundhu' ka nyaè, jhâ' dhing-nyeddhing sakalè ka pondhuk pesantren Mambaul Ulum Bata-Bata. Saya masih ingat dulu ketika saya dikawinkan oleh mertua saya. Ih, sapa sè makabin? Abdhina cè' èmodhâ, abdhina arè ka'dinto ngampong ka Tabata dhimèn. Sareng almarhum Ki Hasan Abdul Wafi, ghuru abdhina, èpangampong ka Tabata, Tabata bâktona ada perkawinan di sini, ngampong ka Tabata, malè noro' barokah. Lah, dhika ghulâ nè, sè pas barokah, kèng ollèna ngampong perkawinan, kan? Enten ongghuwân. Akhèr ghulâ èpakabin. Ketika èpakabin dân ghulâ para rabu, ketika saya ucapkan kalimat yang sangat sakral, yaitu qabiltu nikahaha itu, yang tidak mungkin saya lupakan sampai kapan pun saja. Sakalè ghulâ qabiltu nikahaha wa tazwijaha bil mahril madzkur, ghulâ para rabu, sakalè mengucapkan itu, berarti konsekuensinya, binè kaulâ panèka urusan luar dâlem, materi, immateri, materi, non materi, tanggung jawab ghulâ ampon. Kenapa saya kiaskan, saya analogikan kepada perkawinan? Sakalè la kadhung kèyaè panèka madhâbu, "Mondhuk èngghi, èngghi, Kèyaè." Sakalè èngghi, jelas ampon mondhuk di bata-bata. Konsekuensi logisnya, apapun sè èkadhâbu ghuru, mèra, potè, celleng, kodhu atoro'. Harus itu. Yâ, enga' ghulâ la karè mator, "Qabiltu nikaha," napa can metto? Mèra, biru, celleng, kodhu atoro'. Anapa? Kan saya sering bilang, akadhi ka'dinto. Orèng kènto mènabi terro barokah, rèng seppo duwâ'ân kènga'è, mattowa duwâ'ân kènga'è, ghurun kènga'è. Ampon la sukses, ta' osa pot-rèpot. Bâdâ orèng atanya ka dhân kaulâ, "Mon rèng seppo duwâ' èngghi patot maso' akal, Kè, mon mattowa duwâ', Kè, jhâ' ta' noro' masakola, ta' noro' abiayaè." Kaulâ mator, "Sè kapolong sarèn sè masakola sèra? Sè mamondhuk sèra?" Oh, begitu. Èngghi, ghuru para rabu. Sè ghellâ' ka'dissa', rèng seppo duwâ', mattowa kaduwâ', ka'dissa' ngajhâri secara zahir, melengkapi terhadap kebutuhan zahir, melengkapi terhadap kebutuhan batin, ka'dinto ghuru para rabu. Rasoban sè bâdâ è lowar, mattowa duwâ', rèng towa duwâ' sè ngobângaghi, tapè rasoban sè bâdâ è dâlem, ka'dinto ghuru sè harus. Kenapa saya menjelaskan seperti ini? Saporana, mènabi lembaga pendidikan bân rèng pènter la ta' korang. Mon rèng alèm, kojhu cè' bânnya'an para rabu. Bânnya' rèng alèm, kèng sè bhendher malarat para rabu. Èngghi napa bhunten? Saya sering menjelaskan ketika ceramah, kenapa lembaga pendidikan, maraknya lembaga pendidikan, tumbuhnya lembaga pendidikan, kenapa kok tidak disertai dengan hebatnya sumber daya masyarakat samangkèn? Apa napa? Ghi kènto. Bâdâ sè konslet mangkèn. Lambâ' bânnya' barokah, mangkèn ngètekka ka'emma barokah. Torè, ajunan mènabi kadhung ta' andi' èlmo manfaat, bahaya. Contoh, contoh, contoh. Kan bâdâ du'a, "Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa'u." Kan di sini gini. "Wa qalbin la yakhsha'u, wa du'ain, wa ainin la tadma'u, wa du'ain la yusma'u." Mon èolatè du'a ka'dissa' bânnè saparo-saparo, bânnè parsial kan. Tapi du'a itu berkesinambungan satu sama lain. Ya Allah, nyo'ona jhâu abdhina dhâri èlmo sè ta' manfaat. Karena berkesinambungan, mon andi' èlmo sè ta' manfaat, maka bhâkal andi'â atè sè ta' lem hoso'. Mon la andi' atè sè ta' lem hoso', maka ta' mungkin nalèkana adzikir lebur nangès. Mon la ta' lebur nangès, maka insyaallah du'aan ta' kèra mustajab. La pakellar sè adu'a lar-lar, mon andi' èlmo sè ta' manfaat, ta' mustajab. Bâdâ'â wali santri sè ka'anto mon ako-lako terro rogi bâdâ? Sobung. Ghân pappo' bhâi la ta' kasokan, èngghi? Mangkana adu'a molo ta' mustajab. Kènto musibah para rabu. Oleh karena itu, ngèrèng. Santrè lambâ' dhâri sakèng tawadhu'en ka kèyaè nè, dhâri sakèng atoro'en ka kèyaè nè, santrè lambâ'. Kaulâ andi' ghuru fikih dhimèn ghi' neng Paiton. Asmana mènabi ta' kalèp, Ustadz Mudawwir. Ustadz Mudawwir kènto carana asèla. Kènto soko sè kanan èsabâ', ètèmpèllaghi dâ' ka pokang sè kiri. Trè-santrè kadhâng atanya, "Tad, seppo nèka pon. Ajunan mènabi alèngghi ma' ka'dinto padâ sè kanan ma' ètalpè'aghi ka pokang sè kacèr." Kè Zaini lambâ' mon lèngghi nga' rèya. Allah, nèka terros ka nèka'na. Pulpen apa nèka? Pas èberri' bennang, èberri' bulâ, èberri' bennang. Pulpen kènto ajunan tako' èlang èngghi ma' èberri' bennang. Ta' pas madhâbu, lambâ' Kè Zaini pulpenna èberri' bennang. Nèka, onèng ngoten. Mènabi ka'ènto lakar tunduk dalam semua hal, karena ta' langkong para rabu, kèyaè bân nyaè panèka ta' toman ngajhâri jhubâ'. Èngghi napa bhunten? Bâdâ sè ngajhâri jhubâ', bâdâ? Sobung. Mangkana kan rajâ tolanna. Kan sampè' bâdâ dhâbu, "Man ta'adza minhu ustadzuhu ubtuliya bi tsalatsi baliyat." Sapa orèng sè ghuruna sampè' èsakè'è kalabân tèngkana morèdda, maka morèd sè nyakè'è tèngkana ghuruna jârèya, maka ghu'-lagghu' bhâkal èberri'na tello' musibah. Nomer sèttong, qalla lisanuhu, tompol lèsanna ta' paju ka masyarakat. Wa nasiya ma hafidha, kaloppaè ka èlmona ta' kèra manfaat. Wa khifa min su'il khatimah, èkobâtèrraghi matè su'ul khatimah, yakhruju minad dunya bi ghairi iman. Allahu Akbar. Tako' ta' tako'? Ada dua hal yang paling saya takutkan dalam hidup ini. Dhârâka ka rèng seppo bân dhârâka ka ghuru. Ongghuwân. Dhâddhi ka'dinto para rabu. Ngèrèng. Sakalè pottrana ajunan la kadhung èpamondhuk nèng Mambaul Ulum, ajhârin pottrana, paèman ka pottrana ajunan. Ajhâri kadhi ponapa? Ajhârin dâ' remma sè pagghuna, tundhu' bân patuh ka ghuruna. Rèng towana makè ta' toman mondhuk nèng Mambaul Ulum, mon la mamondhuk pottrana berarti ajunan santrèna kèya, Bu'. Ngoca', jâ' ko' ta' mondhuk, tang ana' kon. Ma' èpamondhuk kanto. Mon kèng jhât sampèyan ta' siap, ma' èpamondhuk ka kanto. Sakalè panjhennengngan mondhuk ka'dinto berarti sampèyan pon santrèna. Èkabâlâ ghi manfaatta ghi, èkabâlâ. Torè mèlè jhân terro. Bâdâ ayat, "Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min syai' kullu imri'in bima kasaba rahin." Ayat ka'dinto ternyata nèng dâlem sèttong tafsir, ca'èpon ghu'-lagghu' ka'dinto, Bapa' Ibu, bâdâ orèng maso' sowarghâ. È bâktona maso' sowarghâ ka'dinto pas marèksanè, ka'imma rèng seppo abdhina èko, ka'imma na'-ana' abdhina. Ka'imma la-bhâlâ abdhina. Ta' pas èjâwâb ca'èpon, Bu. "Innahum lam yudriku ma adrakta." Sakabbhiyânna sè èsebbhut bâ'na jârèya ta' mèlo bâgiyân. Bâ'na maso' sowarghâ, sè èsebbhut bâ'na ta' mèlo sowarghâ. Ta' pas ajâwâb ca'èpon, Bu. "Ya Rabb, inni amiltu li wa lahum." Ghustè, abdhina alako kabhâghusân ka'dinto, ta' èkadhibi'na. Èkaandi' abdhina bân èkaandi' sè but-sebbhut abdhina ka'dinto. Kalabân barokana dhâbu kadhi ka'dinto, ajâwâb dâ' ka Allah kadhi ka'dinto. Allah pas makon dâ' ka malaèkat, "Papolong sè èsebbhut ghi' bhuru, pamaso' ka tang sowarghâ kèya." Ternyata para rabu, dzurriyyah ka'dinto bâdâ duwâ'. Bâdâ adz-dzurriyyah bin nasabi, bâdâ adz-dzurriyyah bis sababi. Bâdâ dzurriyyah bin nasab artèna katurunan, ka bâbâ, ka attas, terros yang punya ikatan darah. Ana', kompoy, pèyo', kerepek, gerobak. Bâi ka bâbâ. Bâdâ dzurriyyah bis sabab. Siapa dzurriyyah bis sabab itu? Orèng sè andi' kaèstowan. È dâlem kètab ka'dinto èsebbhuttaghi, morèd ka ghuru. Mènabi almarhum rahmatullah alaih, bân ghulâ yakin pastè maso' sowarghâ. Mènabi pas maso' ka sowarghâ, ghu'-lagghu' ka'dinto pagghun èparèksanè ajunan salaku santrèna, maka mènabi beliau maso' sowarghâ, Kè Ahmad Mahfud maso' sowarghâ, insyaallah ajunan bhâkal noro'. Amin. Kèng saporana, saporana. Mon maso' rombongan nèka kèng bâdâ sè ngobâtèrraghi. Sanèka, sanèka, sanèka. Ngaghâli ka rambutan ajunan, rambutan. Rambutan. Rambutan panèka sè èkabhuto kan longona. Èngghi? Walaupun sè èkabhuto longona, bâ' bisa ajunan entar ka pasar Kolpajung terro mellèya longona rambutan sakilo, bâdâ? Ta' bisa. Napa sè èkoca' rambutan panèka? Longo wa ma yata'allaqu bihi. Longo bân sè pè'-nalpè' ka longo. Èngghi, kan? Kolè'en maso' ka tèmbhângan, barokana longo. Bighina maso', barokana longo. Kèng bâdâ sè ngobâtèrraghi. Ponapa? Dâlângkètan, tangkai. Ka'issa mon la locot, ta' maso' ka tèmbhângan. Mon ghi' cekka' sekken, maso' ka tèmbhângan. Dhâddhi ajunan torè mèkkèr, terro dhâddhiyâ kolè', terro dhâddhi bighi, napa terro dhâddhi dâlângkètan? Bighi, sèpa', iyâ pasèpa' ka ghuruna. Mon ta' sèpa' ka ghuruna, pas dhâddhi dâlângkètan, kadhung locot, ta' maso' ka tèmbhângan, ta' la-pola.